Di Jamaican man dem seh dem cyaan tek it fake woman dem. Dem waan real woman. Weh dem mean by? Dem seh dem nuh waan yuh wid no eyebrow. Dem nuh waan yuh wid no foundation pon yuh face. Dem nuh waan yuh wid no lipstick. Dem nuh waan yuh wid no eyelash. And dem nuh waan yuh wid no fake fingernail. So, dem seh dem nuh waan di woman dem weh have di belly. My belly? Dat dem have to cut out di fat. And sometimes when yuh look, a woman will do everything fi please a man, but at di same time, a man, him nah look at it dat way. He just want you just as you are.